Tere! Minu nimi on Heiko Pääpo ja tutvustan teile oma kursust Political Development in the Baltic Sea Region ehk eesti keeli poliitilised arengud Läänemere regioonis. See on Johan Skytte Poliitikauuringute Instituudi kursus Tartu Ülikoolis ja seda pakutakse magistriõppe tasemel. 2024. aastal sai see kursus e-kursuse kvaliteedimärgi ja selles raames ongi siis see lühikene tutvustus siin tehtud. Kursuse keskkond on Moodle keskkond. Tegemist ei ole kursusega, mis on 100% kursus, vaid et see on komponeeritud õppe. Ehk siis üks osa õpet toimub onlineis, kus tudengid õpivad iseseisvalt ja teine osa toimub juba klassiruumis. Alustame kursuse tutvustuse ka kursuse päise vaatamisega. Siin on siis kokku koondatud kõige olulisem info. Ja näitan teile kursuse kirjeldust, kus siis on kõige tähtsam infokogus. Siin on kursuse sihtrühm, kursuse eesmärk, õpiväljundid, millest ma räägin natukene hiljem, kui me juba liigume edasi moodulite juurde, et need on siin kursuse üldised õpiväljundid. Samuti on välja toodud, mis on kursuse varasem teadmised või mida eeldatakse, mida tudengid teavad. Ja siin on ka kursuse lühikirjeldus. Kurss on jaotatud kolme mooduli vahel, kus alustab institutsioonidest, siis liigume juba konkreetse poliitika juurde ja lõpuks vaatame poliitika mõju ühiskonna. Ja iga moodul on siis ka siia juhendisse või kursuse üldkirjeldusse juba lingitud. Ja hiljem ma siis tutvustan seda konkreetse mooduli ülevaadet ka. Pärast kursuse kirjeldust tuleb ka juhend, kuidas siin kursusel õppida. Eks on siin eelkõige selline tehniline juhend, mis ütleb, mida, millised on need sammud, kuidas siin kursusel me õpime. Et kursus koosneb iseseisvast õppes, onlineis toimuvast iseseisvast õppest ja siin on siis räägitud, kuidas need õppematerjalid on koostatud, mida tudeng tegema peab, et seda õppeprotsessis osaleda. Siis teine osa kursusest, mis toimub klassiruumist, on seminarid. Ja siin on jällegi juhend, kuidas me seminaaris siis eelnevalt õpitud, iseseisvalt õpitud teadmisi sünteesime ja kokku paneme. Ja viimase etapina sellel kursuses on reflekteerimine. Ehk siis selle eesmärgiks on kinnistada see teadmine, mida selle kursuse raames õpiti. Ja iga moodul lõpus on selline refleksiooni ülesanne, vabas vormis kirjutatav ülesanne, juhendiga loomulikult, aga suhteliselt tudengi enda poolt võimalik see tekst kokku panna. Ja kõige lõpus siin kursuskirjelduses on siis ka need olulisemad ülesanded või ülesanded, mida hinnatakse. Ja väga näidatud, milliste õpiväljunditega need konkreetsed ülesanded seotud on. Ja mis kõige tähtsam loomulikult tudengitele, kuna on tähtpäev. Kui me vaatame selle kursuse üldist päis, siis on ka siia pandud tudengite jaoks edenemise rada. Ehk siis kõik kohustuslikud ülesanded jooksevad siin erinevate mumukestega. Ja tudeng saab näha siis, mis on tegemata, mis on punane, mis tähendab, et on juba hiljaks jäetud ja mis on tehtud, on roheline. Ja loomulikult ka kursuskalender ning kursuse foorum. Aga vaatame nüüd natukene lähemalt, kuidas siis see üks moodul välja näeb. Mooduli kirjeldus algab samuti mooduli eesmärgi defineerimisega. See on siin ilusti välja toodud. Ja eesmärk, õpiväljundid ja struktuur, iga üks loomab siin ka erinevat värvi, ehk siis tudengil on neid asju lihtsam eristada. Et iga mooduli juures kasutatakse sama värvi kombinatsiooni. Nüüd, kui me pärast eesmärki liigume õpiväljundite juurde, siis siin on ilusti näha õpiväljundid, mis on kursuse üldised õpiväljundid. Ja siin on välja toodud konkreetsemalt selle mooduli õpiväljundid, mis aitavad saavutada neid kahte üldisemat õpiväljundid. Et seetõttu on õpijal ka lihtsam navigeerida, saab aru, miks ta mida teeb. Nüüd siin on välja toodud ka mooduli struktuur. Ja jällegi iga mooduli struktuuri element on ilusti viib konkreetse elemendi materjalide juurde.
et see on välja toodud siin üldises struktuuris, aga samuti on võimalik nendele ligi pääseda nende klotside alt. Nii, vaatame ka nüüd seda, mis selles ühes struktuuris on. See esimene struktuuri element on siis iseseisva õppe osa. Ja need iseseisva õppe materjalid olen ma teinud H5B-ga, mis on selline interaktiivne õpimaterjalide tegemise element. Moodle'is ilusti kenasti linkitud. Ja siin te siis saate näha, see on selline tiitelleht, kui tudeng sellele klõpsab. Ja kui ta siis klõpsab, et loe tutvusellega, siis siin on interaktiivsed videod. Mida tähendab see interaktiivsus? See tähendab seda, et kui tudeng vaatab videod, siis hakkab pilt jooksma ja kui tuleb mingisugune linkimist vajav osa, siis tekib siia selline mummuke, mille peale saab tudeng klikkida ja vaadata mingisugust lisamaterjali. Või ma olen ka koostanud need videos sedasi, et tudeng kuulab ja mõttega kaasas käima ja võib-olla peab vastama mõnele lihtsamale küsimusele. Võib-olla ma ülevaate või sellise oma arvamuse mõnele sellisele arutelu küsimusele. Need ei ole sellised pikad, need on sellised suhteliselt lühikesed paari lausega koostatud seisukohad. Ja kui see video on ära vaadatud, need videod ongi kuskil 10-15 minutit, ehk on ka oluline, et me tuleksid väga mõistlikus suuruselt, tudeng väga ära ei väsi. Pärast videod on siis ka enesetesti ülesande, mida jällegi see H5B väga mugavalt võimaldab siin teha. Väga erinevat sorti on need küsimusi, mida on võimalik koostada. Ja siis on võimalik liikuda järgmise elementi juurde, sealt järgmise juurde. Ja kuni siis lõpuks jõuab kõige lõppu, kus ta saab üle vaadata, mis on tema nii-öelda teadmised, üle usaam sellest. Ja siis ka oma tulemus esitada. Nüüd kõige viimase elementi juures ma olen paljudega sellise, et tudeng saab kirjeldada, et mida ta siin selle peatükki juures kõige rohkem õppis, et sellised kõige olulisemad ja põnevamad asjad selline vahetu kiire refleksioon, et ta saab siis hiljem kasutada ka oma refleksiooni ülesande tegemise juures. Ja kui see õpipeatükk on ära tehtud, siis on võimalik vastata ka tagasiside küsimusele ja see on ka jälle iga sellise iseseisve õpielementi kohta vastata. Ja kui kellegi tekis huvi midagi natuke detailsemalt ja rohkem teada saada, siis loomulikult on ka siia pandud raamatuformaadis lisalugemismaterjalid. No, vaatame ka ruttu, millisena näeb välja siis seminari nädala või seminari teema blokk. Et kõigepealt on siin juhend, kuidas selle seminaris tuleks ette valmistada, mis on siis selle seminaris peamine fookus, mida me tegema hakkame. Siis on esitatud materjalid ja selle kursuse raames ma kasutan nimetud kollektiivse aju meetodid, ehk siis need materjale on tegelikult hästi palju, kui vaatame kõik need riigid, mis siin on, et kui üks tudeng peaks läbi lugema ja läbi töötama kõikide nende riikide põhiseadused, see on tegelikult väga suur koormus. Selleks, et seda koormust vähendada, jagan ma need riigid tudengide vahel ära, ehk siis tudengid muutuvad konkreetse riigi eksperteks. Ja siis, kui ta siia klõpsab, ta tead, et tema peab ette valmistama Taanilt, siis ta saab ilusti ligi sellele Taani põhiseadusele ja saab rahulikult keskenduda ühele riigi. Ja seminaris siis hakatakse teadmisi vahetama, tehakse ülesandeid, et siis jagada juba erinevate riikide teadmisi ja lõpptulemusena saab tudeng siis kokku panna täieliku aru saama. Et see aitab ka kaasa sellisele võrdlevale elementi. Ja loomulikult ma panen siia alati juurde ka seminari slaidid, kus on need ülesanded kirjas, mida seminaris tehakse, et see on selline tudengi tagasiside põhjal, nad andsid mulle teada, et neid õudselt aitab see, kui neil on see seminari esitatud küsimuste struktuur silme ees, et siis nad saavad paremini oma refleksiooni ja haritust teha. Ja kui kõik need kolm elementi on läbi tehtud, siis viimane ülesanne on siis iseseisev refleksioon, kus siis on ilusti välja toodud
mis on need küsimused, millele tähelepanu pöörata oma refleksiooni koostamisel ja siin on ka välja toodud hindamiskriteerium. Et ma olen lahendanud hindamise sellise lihtsa kolme või ütleme nelja, kui arvestas, et ka midagi ole esitatud, kvaliteedi tasemega, aga see muidugi tähenda see, et tudeng näeb ainult 10 kuute või kahte oma tulemusena, et ma alati annan ka sellise täpsustava tagasiside, kui ma näen, et tudeng on mingit teemast valesti aru saanud või mingi asi vajab natukene lisateadmist. Et see ei ole lihtsalt ainult numbri kirjutanud. Ja sellisel kujul siis mooduli haaval see kursus ka läbitaks. Ja kursus lõpeb iseseisva uurimistöö ja lõpuks on ka kirjalik eksam. Ma loodan, et see tutvustus andis teatud ülevaate, kuidas on võimalik lahendada mugavalt õppija jaoks selline kursus. Aitäh!